guys, welcome back to First Audio TV. So ya, jadi di video kali ini gue bakalan unboxing. Seperti kalian tahu di judulnya sudah ada, yaitu unboxing nih guys, Tobot Wedan Tobot kau. Wow. Oke guys, jadi hari ini gue bakal unboxing Tobot Wedan. Sorry kalau cahayanya kurang itu ya, karena ini sebenarnya lagi-nya ada di bawah ya, di situ. So, tapi sebelum video ini dimulai, jangan lupa untuk klik tombol subscribe dulu dan join kita dengan lupa untuk aktifin lonceng dan like juga guys. Oke, thank for watching deh. Jadi dari kelamaan yang sebenarnya kita pilih salah satu dari ini. Ini yang belum tahu robot itu apa, robot itu adalah robot yang bisa menjadi mobil dan pesawat. Oh ya, kalau kalian nggak tahu robot itu, kalian bisa cuplikan sedikit. Oke, seperti itu, ada cuplikannya sedikit aja. Dan ini perbedaannya, ini bisa jadi pesawat, ini bisa jadi mobil jet. Oke guys, di sini perbedaannya itu, ini kayak tulisannya kalian lihat kan terang banget karena light ini dari bawah. Tobat mini W, nih dia kayak apa, ininya kayak tertutup gitu. Nah ini agak terbuka gitu guys. Tuh, lightning boxingnya mana dulu ya? Dulu ya, yang tobat mininya nanti aja kita taruh di sini dulu ya. Ini tobat mininya, coba kita buka. Seperti kalian tahu ini harganya itu 65.000 guys per satunya. Gue nanti bakal collection semuanya, dan ada Titannya juga guys. Kalau kalian nggak tahu, filmnya itu channel RTV kalau nggak salah. Ini perkiraannya nih. Oh, nggak ada nanti gini, digambarin mobil dan jadi robot. Oke, kita terus sini ya. Ini ada kayak manualnya gitu ya. Kita terus sini. Ini interaction-nya itu kayak ikut. Ya, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, berapa nih? Sampai 7 aja. Ini dan jadi hasilnya mobilnya, karnya Jeep. Oke, di sini ada adventure mini Tobot Car. Oke, langsung aja kita jadiin mobil. Inilah robot-robotnya, pesawat dan mobil. Ini guys.